Nabo akari kuuma ntere cia micii mikuru, iria iri ntere cia Kiguchwa, Tigania East, bena gia gukenera nyuma yabo kwithirwa bakithondekerwa barabara iria ithiritwe ikiuma ntere cia micii mikuru market, Pefa Church, Kabui, Kairune Methodist Road, iria bombite kwithirwa bakiuga ni barabara ithiritwe ikibathangikia o kagita kakaraja, na nandi ngavana no ethirwa akiigua kiriro kiao na gutigira barabara ino ikwithirwa ikithondekwa. Rwang'i rwa monitoring rwithiritwe rukiuga bageta na mbere na kwithirwa bagitegera barabara cionthe cia aja kaunti ya Meru, kenda gutigira ni ikwithirwa ikithondekwa na utaramu buria bubatirie, kuringana na uria manifesto ya Gavana Kawira Mwangaza ethirwa akiuga, kenda gutigira kana ka Meru igakwithirwa gagita na mbere na kugwirirua. Ankwira ngavana etu ibwea nontu bwa utwinjira barabara etu, kumwira ete na mbere buru utubwithiria barabara nontu na twinjirite barabara bwi nkanya, thaa ii o muntu wonthe na kuumba uturiro arakwenda. Indi itumwira ibwea buru nontu bwa ngui iria aritite, ite aa aumite mucii mukuru tauni, yaukuma mwanka mwiri uyu wa Kambiti, yakila ntura iria ingi mwanka, ii, ibwaite ikari uu. Uni mbitagwa Harriet Makena, kuuma mucii mukuru. Inkuuga ibwea nontu bwa ngavana utukwithiria barabara ii. Ii barabara, antu au agwetu au ikurari kaundumu nontu bwa ikamba kingi kirairi au. Aikwija aitumagira ita kiu, atuma ngari iu yakandura ikwabwire, thaa ikwatherere, na itukuuga ibwea nontu bwa mantu jau jonthe atubwithiritie. Na inkuwirua mono ni nontu bwa ngui njera mama akurita, na inkuuga endelee wita na mbere na utubwithiria, kinya baria baumuthangikia, bau ibaria batiendaa maendeleo. Baatu tu itukwenda maendeleo na itukwona na tubwithiritie mantu jamanene. Indi baatu barabara ii yetu, au tu natwinjire. Mbitawa Peter Mburuku, uu ndo wa ntura ii ya Miji Mikuru. Atukua ituritue sana, i ngui ii Kawira umbite kurita. Tukona njira yetu ii sawa, na inya kwogwa i njirene. Na inkuiru ngui akwendelea eete na mbere uu uturutira ngui cietu, ubura twairanire. Na itumucokeria nkatho mono nontu turi arimi ba mayani na uu kibanda kiri wau Kambiti. Ringi njira icithukaa na inya ii no itumirwe kuthana mayani iu yetu. Nendelee uu, na inya baba, bamwe na bamwe baba bakwaria ndeto itikweleweka, abakurwa na mama, lakini mama itumwete, na inya 2027 turi amwe nwe. Uni mbitawa Ruth Kanini, kuma nturene ya Mucii Mukuru. Uni nguritwe ii kwona mama maendeleo jaria ombite kwithia etubwithiria, nombite kwithia akinjithia barabara kwatwika arimi baa barimaa mayani side iu enjithitie, bakomba kwithira thau indi bakiumba kwirirwa mayani kuma miciine yoo baikirua kibanda ni bikibiki kana ngari. Kwou mama nendelete bubwea, na baria bonthe baruyaa na mama, ndauga kuma thaa ii, maendeleo jaria umbite kwithia abwithitie, ibarekane nwe, nontu ni mama umwe ombite kwithia ayukiria kuma muntu wa nthi, amukiria aitia yuru. Turi aja uju Micii Mikuru, twijite nontu bwa program ya Mwangaza Barabarani, aria ngavana wetu o Meru, Her Excellency Bishop Kawira Mwangaza, ombite kwithira akithithia barabara kiri ward cionthe cia Meru. Na mbere ma tukauga ibwega nontu bwa akari betu kugwata mbaru ngavana wetu, uria baringire kura na kura inyingi sana, na nabo ibo nandi igita riawe ria kubaririkana, nontu ibamuririkanire bamuringira kura, thaa ii ngavana niwe ubaririkana. Ntura jeo ugategera ukoona ina urimi bwa majani, ina urimi bwa into bingi, inya iria iri kuuma ntura iji, lakini akari batombaa kuumaria na ngari. Bodaboda itindiumba kwija bwega, lakini nandi barabara yathithirwa dozing, road widening, yaramwa, kenda akari bomba ku benefit na ngari ikiumba kwija no ikareta material ja gwaka, ikejera into biao biria barimaga, na ikio ngavana tukuuga ibwega nontu ugwe wi ngavana wa ngugi. Ni bwega mono nontu bwa gukinyia maendeleo. Na bakimwira inya congratulations nontu report iria yumirite ya Infotrack ikwonania ngavana no utongeretie ki maendeleo, especially ki mantu ja kuthithia barabara nthiguru mzima, kiri mangavana jonthe. Makofi. Ibakwira ni bwega, na mawega ja Your Excellency nijo benderete kwona rutere ruu bagwatanirite na timu yaku ya monitoring and evaluation. Jayo nio metho jaku ja gutega na ku make sure ngugi cionthe iria ikuthithika ndene ya Meru County itikuthithua na njira ya guchamukia, but irithithua na njira iria yagirite. Tukwija narua tukwijite aja kenda tumba gutega barabara iria iji iria ukumba kuthithua. Twicokeria inya akari nkatho mono baria ba sacrificete inya miunda yao na inya into biao biria bi miunda nikenda kumba kuthithua barabara.